السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай сийсара хьоахадаьд ламазаца хотталуш дола хӀама. Ламаз эцар а, ламаз хьадар а дийцад вай. Цу ламаза хотталуш дола хӀама тховсара хьоахадергда вай. ولم تترك في النفس, сага дегӀагахь, أثرا من خشية, Даьлах кхерара асар юхе ца дуташ, хьадеш дола ламаз. هي الصلاة, из ламаз да из, التي يؤديها صاحبها, из хьадеш вола саг из, بدون خشوع وخضوع, Даьлах кхераш воацаш, Даьлага хьоасталуш воацаш хьадеш дола ламаз да, цунгахьа асар юхе дусаш доацаш, дикача хӀаман асар юхе ца дусаш, во хӀама дӀа ца доаккхаш, цо деш дола ламаз. Иштта ламаз да из, ولم يسبغ لها وضوءها, цунна ламаз эцар дизза хьакхоачаш ца деш дола ламаз да из. Ламаз эцача хана дизза из хьал ца дузаш дола ламаз да из. ولا يتم لها ركوعها, рукуӀе вахар хьакхоачаш ца деш дола ламаз да, хьа дегӀацара во хӀама дӀа ца доаккхаш дола ламаз. ولا سجودها, сужуд хьакхоачаш ца деш дола ламаз да из. ينقرها نقر الديك. Тхьовра вай хьоахадаьдар хьалха, да котам боргӀилг из, боргӀал из церг еттар мо, иштта церг етташ деш дола ламаз да из. تارة يلتفت، يتلفت فيها ذات اليمين, аьтта оагӀорахьа дӀаверз из, وذات الشمال, аьрда оагӀорахьа верз из. وتارة يرفع بصره إلى السماء, цхьайолча хана ший бӀарг сигаленашка хьалъайбу цо. وتارة, цхьайолча хана, يتنحنح ويتأوه, ламаза латташехь тужа-тужаш, ахӀ-ахӀ яхаш, из болх лелабу цо. وتارة يكف ثوبه وشعره, ший барзкъа нийсду цо, мосаш нийсдеш латташ хул из. وتارة يصلح عمامته, ший тӀаювхаш йолаш йола хӀама, барзкъа нийсдеш хул из. كأنه, ше волчунах тара, لم يكن واقفا بين يدي الله تعالى, Далла хьалхашка ше этта воацаш санна. لا شك, шеко яц, ولا ريب أن الصلاة التي, из ламаз, تؤدى بهذه الكيفية, укх куцашца хьадеш дола ламаз, لم يجن صاحبها, ше из ламаз хьадеш вола саг лоравергвац цо, ولا يحصل من ورائها إلا التعب, цу ламазах кӀаьдвалар мара кхоачаргдац цунга. Хьал вай из Ӏодийца дола куцаш дарий, рукуӀ кхоачашдеш веце, сужуде вахар кхоачашдеш веце, сиха ламаз деш вале, аьттехьа хьежаш вале, аьрдехьа хьежаш вале, мосаш нийсдеш, барзкъаш нийсдеш латташ вале, урагӀа хьежаш вале, иштта ламаз ше Далла духьал латталга ца а ховш, из болх лелабеш вола сага ламазо цу ламазах пайда бергбац. КӀаьдвалар мара, ший дегӀ кӀаьддалар мара пайда бергбац цо. بل إنما تكون وبالا عليه, цу сага тӀехьа бала хургба из يوم القيامة, къематдийнахьа, хьай ламаз цӀена хьана дацар Ӏа. وتورث له الخيبة والهلاك والندامة. Иштта ламаз даь саг, рукуӀе вахар лор ца деш, сужуде вахар лор ца деш, дагадеххача беса, урагӀа хьежаш, барзкъаш нийсдеш, из ламаз деш хинна вола сага, цу сага тӀехьагӀа дехкевалар хургда ший ламаз цӀена ца дарах. ХӀалакхилар кхоачаргда цунга аьнна, иштта хьоахадаьд ламаз харцахьа дар, нийса ца дар. ومثل هذه الصلاة, из санна долаш дола ламаз, كان النبي صلى الله عليه وسلم يستعيذ بالله تعالى منها في دعائه. Пайхамар ше дуӀа деча хана цу мо долаш ламазах лоралуш хиннав из. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم оал вай, Дала шийх даьккхача шайтӀанах лоралу со. Иштта таӀаввуз деш, мишта хиннад пайхамара дуӀа? اللهم, оалар пайхамара, Везан Даьла, إني أعوذ بك, хьоца лоралу со, من قلب لا يخشع, Даьлах ца кхераш долча дегах лоралу со. Оалар пайхамара: ومن دعاء لا يسمع, дӀахозаш доацаш долча дуӀах лоралу со, оалар цо. ومن نفس لا تشبع, дузаш доацаш долча дегӀах лоралу со. ВаллахӀи, вузаш воацаш хул саг, мел хӀама дале а. ومن صلاة, ламазах лоралу со, оалар пайхамара. لا تنفع, пайда ца беш долча ламазах лоралу со. Везан Даьла, со лоравелахь, оалаш хиннад пайхамара, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Ца кхераш долча дегах лоравелахь сох. Даьлах ца кхераш дола дог да из. ДӀа ца хозаш долча дуӀах лоравелахь со, Везан Даьла. Дузаш доацаш долча дегӀах лоравелахь со, Везан Даьла. Пайда беш доацача ламазах лоравелахь со, Везан Даьла, оалар цо. Пайда беш доацача ламазах. ТӀаккха ламаз пайда ца беш хургдолга, из хила йиш йолга пайхамара хьайоах вайга. Вай пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا سجد أحدكم, шух цаӀ сужуде вахача, فليضع وجهه, ший юхь, وأنفه, ший мераж, ويديه, ший ши кулг, على الأرض, лаьттана Ӏодуллалда цо, аьннад. فإن الله تعالى, лакха волча Дала, أوحى إلي, сога вахьи даьд, йоах пайхамара, أن أسجد على سبعة أعضاء, ворхӀ маьжен тӀа сужуде гӀо, аьнна. الجبهة, хьаж юкъ Ӏооттаяр, والأنف, мераж Ӏооттаяр, والكفين, ши кулг Ӏооттаяр, والركبتين, ши голанг Ӏооттаяр, وصدور القدمين, кога пӀелгаш, иштта сужуде даха долаш, уж Ӏооттаяр. وأن لا أكف شعرا ولا ثوبا، فمن صلى ولم يعط كل عضو منها حقه لعنه ذلك العضو حتى يفرغ من صلاته, аьннад пайхамара. Пайхамара йоах: мос а, барзкъа а аз нийса ца яр, цу ворхӀ маьжен тӀа сужуд дар, из да Дала шийга вахьи даьр. Мосаш нийсдеш, барзкъаш нийсдеш валар ламазгахьа мегаш доацар хьахайташ. فمن صلى, хьал е моттиг теркалелаш. فمن صلى, ламаз даь саг, ولم يعط كل عضو منها, хьа дегӀара маьжен хӀара ший доагӀаш дола хьакъ дӀа ца денна саг, ше отта везаш беса рукуӀе вахарца, ког Ӏооттабарца, кулг хьалацарца, хьалӀай вахарца, ше дала деза хьакъ дӀа ца денна саг, لعنه ذلك العضو, цу маьжено наӀалт оал цу сага, حتى يفرغ من صلاته, из ламазах паргӀатваллалца. Из ламаз даь валлалца, Ӏа хьай оттабе безаш беса пӀелг Ӏа ца оттабой, Ӏа отта езаш беса хьаж юкъ ца оттайой, мераж ца оттайой, кулг ца оттадой, хӀара хьа маьженас хьо ламаз даь йисте валлалца наӀалт оал хьона, йоах. ТӀаккха сихавенна ламаз даь дӀавахав яхар кӀалхарвоалаш дац, ламаз цӀена хила деза. Ламаз цӀена де деза вай. Оаш цӀена де, дезалга цӀена дайта, жамаӀат мара ламаз хьа ца де хьажа. Вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Маккара Мадинате хьавеначул тӀехьагӀа цо хьа мел даь долаш дола ламаз жамаӀатаца даьд цо. Укхаза маьждиге хьадахкар хоза ма дий, Ӏуйра ламаза хоза боагӀа вайна нах. Тарахьа хоза боагӀа, живари кӀаьд ма лелаш, кхы а совдовла. Са ма даккхийта, юхе деш хӀама доацаш вагӀаш вар, мел веннар, хьадийна ве из, хьавоала ве из, ялсмала гӀоргва хьо ала, Дала къахетам бергба хьох ала, совгӀат лургда аз хьона аьле, хьаьсте хьавоала ве из, шозза-кхозза оаш хьавоалавой, дӀаэггара шо ше хьаухаргва из. Иштта гӀали яр аьнна саг юха ма татталаш. ГӀали дӀайоаккхаргья, вай дувцаш дола ламаз, цӀена ламаз, во мел дола хӀама дӀадоаккхаш да. Во мел долча хӀамах саг ӀацӀенвеш да из. Малар дале, малар дӀадоаккхаргда цо, гӀала яле гӀала дӀайоаккхаргья, во оамал яле во оамал дӀайоаккхаргья, во мел дола хӀама дӀадоаккхаш, ламазо хьацӀенвергва саг, керте дар фуд, ламазе хьавоале саг. Ламазо ше хьатоагӀа ва из. Дала цӀена ламаз де иман, товфикъ лолда вайна.